Bon bini na Mente Consciente. Mi nomber ta Alicia Boekhout, un psicologo y boso host di e episode di awe. Awe nos ta bay papia di social media, e efecto cu social media tin riba nos y con e ta influencia nos salud mental. Social media a bira hopi popular mundialmente. Tin hopi plataforma di social media, por ehempel tin TikTok, tin YouTube, tin Instagram, Facebook. E great di esaki ta ku nos por konektá ku otro di ki parti mundo ku nos ta i hopi lihé. Pero, hopi biaha nos ta lubidá ku nos por krea un adikshon na esaki tambe hopi fásil. I hopi di nos inkonsientemente tin un adikshon kaba na social media. Dus awe nos bai papia un tiki di e efekto di social media i kon nos por prevení pa haña un adikshon na djele. Den nos podcast episode di awe ku ta social media nos tin tres guest. Nos tin Dahariana ku ta traha na DVG i tambe Dahariana ta un dosente na Universidat di Aruba. Bon bini, Dahariana. Nos tin Alisha ku ta otro Alisha, Alisha ku I. Alisha ta un studiante derde jaar na Universidat di Aruba tambe den Social Work and Development. I nos tin Mauro, Mauro ta un kara hopi konosí. Mauro ta konosí riba social media i tambe tin su media company di podcast. Dus danki pa boso t'ei awe. Pa break the ice, nos ta bai kuminsá ku un pregunta. Mi ke pa boso tur kontestá individualmente, okay? Kiko, in het kort, kiko ta bo perspektiva di social media? Dus bo ta wak komo algo positivo òf algo negativo? I tambe kon hopi tempu abo ta dediká na social media? Dus ban kuminsá ku Mauro. Bon nochi tur hende i danki pa e invitashon, Alicia. Si mi ta wak social media, si bo ègt kier mi kis un òf e otro, mi lo bisa positivo, mas positivo ku negativo, in moderation. Kuantu ora mi ta dediká pa dia? Mi ta kere rònt dos. 2 ora pa dia na social media. Good, okay. Dahriana. Mi ta kere no sinti proud dje number ei, no? Pero mi hende kinan ta bai bisa proud. No, pero mi ta haña dos ta bon. Sí, pasobra mi a download un app ku ta lock tur mi apps. Mi ta na dos hopi. Ok, ok. Dus esei ta un tip tambe, un tool ku hende por hasi uso di dje. Nos ta bai, just nos ta bai papia un tiki mas di e toolsnan tambe. Ok. Dahriana. Sí, mi por eigenlijk agree ku Mauro, mi tambe ta dediká eigenlijk heel kort riba dje. Dus mi ta kere máximo di tres, pasobra mi tin un app, actually Duolingo ta bisa mi, ey, practice bo Duolingo prome ku bo por bai riba social media. Pero ami ta hou e den balansa tambe, dus e social media ta duna bo aksesibilidat na tur bo hendenan, dus si bo wak outside of WhatsApp por ehèmpel, pero e parti negativo tambe ku bo ta giving too much people access riba bo tambe. Dus mi ta kere bo mester tene di moderation and to have a good balance kuné. Yeah, for sure. Alicia? Sí, ami tambe lo agree ku ke ta positivo, pero again e ta depende kon bo ta us'el. Dus bo tin e parti positivo, pero tambe depende kon bo ta us'e por ta negativo. I mi tambe lo bisa tres tin biaha mas, depende e dia, depende skol, trabou, you know. Pero mi tambe tin screen time ku tambe ta mi ta e ta lock sierto ora ku bo ta pasando e amount, e ta lock nan. Dus. Sí, mi ta kere manera nos mood tambe ta hunga un, ami anto personally, Ora mi ta sinti mi por ta manera malo of manera mi no tin bon bij ese dia ei, mi ta haña mi ta doom scroll hopi. Anto ora bo ta wak manera mi screen time ta subi super hopi i dianan ku mi ta hopi productive, di baina mi ta wak mi telefon. Dus e ta varia tambe mi ta kere. Pero bèrdat e tin su positivo, manera mi a menshoná den e introduction ku bo por konektá hopi lihe ku hende. Anto esei ta algu hopi bunita. E ta hasi tur kos hopi mas aksesibel tambe. Pero e tin su parti negativo ku bo por krea un adikshon i bo ta haña manera bullying, cyberbullying i bo autoestima por wòrdu afektá, etcetera. Mauro, ban kuminsá ku abo. Komo un persona ku ta usually in front of the camera, bo sa hopi biaha nos ta wak bo na televishon enton nos ta bisa wow, Mauro has it all figured out, right? Di ora bo a bin kinan, ku nan a bisa ok, nos hasi un joke ku Mauro, mi di nos ta bai live. Mauro ta manda ok ta bon, ban live. Dus bo no tin miedo, bo sa esey ta e e imagen ku bo ta duna nos. Pero I'm sure ku in the back of of the camera tin biaha tin kosnan ku bo ta struggle kuné dor di social media mes. Bo lo por share ku nos manera bo strugglesnan ku social media? Sure, den e kaso ki struggles den loke ta trata posting bo ke men? Of usage of kiko ta? E por ta posting, e por ta por ta social media bringing a type of anxiety na bo, manera ora bo mester ta in front of the camera, por ta bo ta mustra nos ku bo ta hopi confident, pero di bèrdat you're very anxious, manera kon bo ta sinti e reality? Ok, e anxious part no, pasobra at this point mi ta kere mas just kustumá ku nele, pero loke si ta, dor ku mi ta hasiendo podcasting anto mi ta den media desde 2020 kaba, kada biaha mas mi a kuminsá wak e manera day trade business pa nos, dus gewoon Social media ta nos operations tur dia, dus juist den loke ta trata personal, el a sinti At some point ta awkward pa post, dus mi no hende ku ta post story di unda mi ta bai of kiko m'a hasi awe, pues m'a kustumá di wak e man negoshi, of ku tur un marketing strategy su tras. Dus mi lo sinti hopi mas awkward of inkómodo, hasiendo gewoon un unboxing di algo ku ami mes a haya, komo mi hinka for un show di otro bai, anto lead un interview di un ora of hasi esaki, por ehèmpel. Dus, ora no ta link na for un strategia concept, e aspekto ei m'a ripará ku mi ta mas inkómodo kuné. Pero último tempu m'a ripará bo ta bezig ta interview basta hende popular. So tatin e guy na Kòrsou, mi no por e comedian, mi no por Yandino, Yandino. Korekto, maar do you feel nervous ora bo ta hasi esaki nan? No. No, e ta flow full rustig. Anto kiko bo ta hasi pa laga flow asina rustig? Bo será no laga flow hopi bia, esei a pasa. Wak, mi ta hasiendo awoki pa about 6 aña. Dus mi lo bisa bo, un voorbeeld, abo ku ta den podcasting, por ta e promé 15, 20 episodes e piónan ku bo ta bai hasi. Vooral ora bo ta looking back, pero bo tin ku just get through them pa bo yega na esun bon. Dus na kuminsamentu tabata hopi ku mi kurason tabata bati na un heart rate di whatever, zone 5. I mi tabata hopi inkómodo of ku de repente bo ta aktua manera ku bo no ta naturalmente. Just pasobra di kere subconsciously bo ta sinti, okay, hende ta bai wak mi oki, mi ta dilanti kamera, anto bo ta kuminsá aktua of papia diferente. Pero just ya despues di hopi tempu ta kita. Korekto. Well, that's great. That's good for you. Mi ta spera manera nos tur yega punto ei eventually. Bo ta bai yega, si bo sigui podcast, bo ta bai yega. Fingers crossed. Bo ta bai yega. Dariana, abo ta traha hopi ku young adults, no? I bo ta haña diferente young adults di diferente manera, ku diferente pensamentu, bo sa ku a wòrdu lantá den diferente manera tambe. Bo ta bezig ta eksperensiá por ta na skol hopi identity issues dor di social media, por ta ku nan no sa ken nan ta, dor ku nan ta purba ta un persona ku nan ta wak riba social media, por ta un celebrity of por ta un otro peer ku nan ta bisa, "Hey, ami kier ta e mucha ku plaka ei, dus mi ta bai pretendé di ta rico tambe." Bo ta haña esei hopi den bo studiantenan? Yes, e ta pasa eigenlijk ku kada cohort nos ta wak, e ta varia, pero nos tin studiantenan di diferente stages in nan life. Dus bo tin esun ku tin e parti di "Who am I?", dus net nan ta fresh out of high school, por ehèmpel, pero bo tin esun ku have already been working professionals, kaba ku nan ta being back, okay, transitioning back. Ken ami ta as a professional coming back to school? Anto clicking ku hende mas young ku mi, do I fit in? Si mi ta sufisiente, dus nan ku nan ta kompará nan mes, pero tambe ora bo hinka e social media den e touw tambe erbij, bo ta wak ku e social comparison ku nan tin ku influencers nan abroad. P'esei mi ta e term social influencers nan tin ku like, do we have really social influencers nan? Pero tambe bo tin ku wak ku nan ta wak ken por ta un inkomen a base di loke ta wòrdu showcase riba e platform. Tambe bo ta wak ku den komementu, ora bo ta e mukbang at some point ta hopi popular. Ai, de ku e persona ta kome asina hopi, pero ami no por kome asina hopi pasobra mi ta subi di peso. Asina leu? Dus e ta yega asina leu. Bo ta wak e hendenan ku por ta a sali, ai, mi ta wish ku ami tambe por tin plaka pa a bai konsierto ei. Siendo ku por ta e persona haña e karchi gratis. So, dus constant bo ta kind of struggle ku bo mes den ken ami ta, pero tambe bo ta wak nan ta kompará nan mes tambe ken nan ta pa ku e persona ku nan ta around den nan mes. Dus bo bisa as a friend, bo bisa Alicia komo student di social work konosé mi komo juffrouw Daha, pero mi koleganan konosé mi komo kolega, mi partner, mi famianan. Dus pa kada un hende bo tin un identity ku bo ta represent. Anto ora bo hinka social media den dje tambe ken bo ta portray, mayoria biaha no ta e persona ku bo ta wak bo mes komo dje. Dus e perspective out there no ta e perspective ku abo tin pa bo mes. Anto esei ta un challenge pa nan semper. Si, i bo sa, mi ta kere ami mes ta guilty riba social media, ami no ta pone nada ku mi no gusta di mi mes. Bo sa, i mi ta kere hopi di nos ta asina, ora mi post un portret. Awo ku mi ta kore hopi, anto bo sa tin bia bo ta kore den short, anto bo pianan no ta mustra mi nice ku bo ke pa nan mustra. Mi ta echt wak mane, ei, bo sa mi no ta mustra bon den e portret aki, dus mi gewoon mi no ta bai post e. Anto e ta gewoon algo ku tin biaha inkonsientemente nos ta hasi, pero at the same time nos ta lubida ku esaki por tin un efekto negativo riba otro hende tambe. Nos por ta nan ta wak bo, anto nan ta bisa, "Wow, e ta perfekto." Kaminda ku nos no ta perfekto, nos ta leu di ta perfekto, right? Boso a yegi sinti mane esaki tin bia ku boso mes ta kompará i na e edat ku nos ta awor aki ku boso mes ta haña boso ta kompará boso mes ku otro hende riba social media? Mi ta kere ta gewoon e ta pasa. Sí, no? Dus bo por wak hende si nan ta den career, bo por compara nan mes den e stage di nan bida, den nan relationship. Semper bo por tin kinsnan ku bo ta nitpick, pero at the same time bo ta mene, pero ami no a post tur mi successes nan y nan, pasobra no ta leuk pa bo brag about your own life tampoco. Dus e ta just happen. Mi no sa con Mauro abo ta den e bida ey tambe, con bo ta wak. Loke bo a bisa tur hende ta riba LinkedIn di loke di loke. Oh, sí, LinkedIn ta toxic. Pero mi ta mi ta agree ku bo si p'e banda ei. Dus definitely e ta si bo kier of no bo ta bai haya bo mes ta kompara bo mes ku hende. Dus gewoon si riba bo for you page of riba bo feed bo ta haya hendenan ku ta athletesnan of ta gewoon entrepreneursnan ku ta biba mi no sa LA somewhere ku bo tabata mas young ku bo of nan ta faktura mas. Anto ora tiki tiki si bo kier of no bo ta kuminsa sinti manera un preshon ku por ta bo no sa di dje. Anto por ta bo ta sinti ku bo ta behind terwijl bo no ta, bo sa. Anto ta hendenan ku normal bo no lo topa den un dia a dia na skol, na trabou. Anto uniko manera ku bo ta yega na hasi komparashon e ta dor di social media. Pero sin ku bo sa. Korekto, korekto. Alicia, awor abo ta, mi ta kere abo ta esun mas yong ki nan. Bo sa bo ta studiante tambe ainda. Abo mes ta haña bo den manera e kultura aki di kompará bo mes ku otro? Mi ta kere e ta bin gewoon unconscious e ta pasa. I pa mi mi ta kere E ta e ta vooral ora ku bo tin un pashon pa algu, anto e worry mane esei ta bai ag trigger bo. Dus bijvoorbeeld mane si mi ta den mi fitness journey anto bra mi ta wak otro ta kore miho ku mi of dikon anan a kore un miho tempo ku mi terwijl mane si mi kompara mi mes ku aña pasa mi ta doing amazing of sikiera mi a presenta mi a lanta for mi kama mi a bai kore pero tog e ta keda mane bo ta wak otro ku ta koriendo e sinku den menos tempo ku bo anto bra Toch e ta gewoon bin unconscious, siendo cu mane you're doing fine, pero e ta gewoon presenta. Sí, corecto. Y bo sa awo cu nos papiando tambe riba mane posting on social media, no? Mauro abo cu bo podcast. Mi ta kere by now nos sa cu nos a por please tur hende. Bo sa bo ta duna 100% di bo, bo ta haci tur bo esfuerzo pa bo podcast ta bon. Anto locual cu nos ta papia awor, abo ta un hende cu toch den bo podcastnan you keep it raw. Bo sa, e hende ta bisa lokual ke kier, bo no ta bisa yun hende pa pretend pa ta un hende ku nan no ta, ama i ke bai riba podcast serka bo, i bo ta gewoon your, your, yourself, bo sa? Anto bo no ta cut esei tampoko, bo ta lagu'e den e episode. Pero esei por trese, por ta hendenan ku no ta sinti nan muchu komodo kiko e persona ta bisa òf kiko e persona ta hasi. Anto ora bo ta haña negative comments, kon abo ta deal ku esei? Ke negative comments nan? Aha. Bo, bo sa na, na comienzo, funny enough, mi no haya hopi. Okay. Dus ora mi a cuminsa semper ta rond di algo positivo, probando di yuda hende. Dus mi ta kere si bo bai pek riba un mucha cu ta probando di yuda hende ta basta, bo sa, ta un tiki no lief di bo parti. Dus mi ta kere door esey, gewoon mi no haya hopi. At times semper bo ta haya hende cu por ta ta logra net pek algo, pero door cu mi haya asina hopi support semper esey ta ta overpower, mi ta sinti esuna negative. Dus honestly, Mi no ta haya den mi caso un negative social media comment ei afecta mi. Ok. Dus mi a haya nan sowieso, pero mi no mi no algo afecta mi. Awo ultimo bo cuminsa cu un podcast series nobo, esun di e hot sauce. Aha. Anto esey toch mi ta sinti ta un tiki mas. Full leu di loke mi ta costuma di Si, very no filter, no? Si, si, hopi leu. Anto hende no ta bisa nada di esey tampoco, bo ta sinti No, no, manera. definitely, definitely mi a scucha cosnan. Dus pa prome bia, por ehempel, mi a haya algun brands of compania cu a trek terug di e serie pasobra nan ta bisa e ta menos family friendly, nan kier mantene nan brand mas family friendly. Tin hende ta bisa ta prome bia nan ta wak mi ta curse of bisa palabra malo den un show ku nan a yega wak den sinku o seis aña. Pero at the same time e ta hasi ora ku mi por yega na audiencianan ku normal no ta sinti nan mes bij betrokken si e topiko ta tokante entrepreneurship etcetera. Dus strategically pa mi ta un trade off ku mi mester a hasi pa mi por yega mas hendenan ku e platform. Ok, ok. Dus bo no ta sinti echt e efecto di e comments? No, den mi caso no. Ok, ok. That's good, that's good. Awor abo so, y mi ta kere no solamente como un hende cu ta den social media manera Mauro, pero por ta bo tin social media, pero bo no ta mesun exposed, no? Cu, cu por ehempel Mauro cu tin su podcastnan. Boso tambe sa haña negative comments tin biaha of bo sa manera e Tende cu un hende a bisa algo negativo, esey ta pasa tin biaha cu boso tambe? Well, ya, mi no sa tende, pero in the back of my mind mi ta kere sa pasa si cu mane mi ta pensa mane kico nan lo ta pensando, pero I think for me e ta e ta un mindset echt cu mi tin cu gewoon block esey anto bra just focus on the positivity anto bra ya e positive comments nan mane ey pabien bo sa bakore of pabien ku bo logra nan pero of course semper lo tin mane e e pensamento di Kiko nan ta pensando of m'a kabi post un pic, ami no sa Mi ta kon contento sali. ku bo a menshoná esei, pasobra hopi biaha nos ta pensa ku hende ta pensando algo di nos. Sí. Bo sa manera hopi biaha mi ta haña klientenan ku awor ta kuminsá ku nan health journey, anto por ta nan ta overweight, anto nan ta kuminsá bai gym, anto nan ta bisa mi, sí, pero ora mi bai gym tur hende ta keda wak mi pasobra mi ta muchu gordo. Anto mi ta pone hende no ta wak bo. E ta gewoon in your mind, bo sa ku abo ta un tiki insigur di bo mes, anto bo ta kere ku tur hende ta judging bo. Pero in reality no one is. Bo sa anto if they are judging you, it says more about them ku e ta say about you. Dus mi ta kontento ku bo a menshona esei, pasobra hopi biaha anos ta nos biggest enemy. Bo sa nos mente ta take over hopi biaha. Abo ta Hariana abo. Ami bo bisa eigenlijk den mi bida personal, ya mi accounts nan ta riba private first of all. Dus mi ta kere ku hopi mi mi environment, dus my community ku mi ta surround mi mes tambe, si ooit nan lo a yega tende something negative, there's nan no ta share e ku mi. Pero mi ta ban bisa basta contento ku mi ta very positively surrounded, pero si mi por bisa den mi trabou, dus Ora mi wak e pagina di DVG, anto semper ora nos post something trying to educate anto create behavior change pa algo positiv, e comments nan ta gewoon go off. Anto semper bo ta wak, bo kier reply. Dus anto semper, ya, nos sa cu protocol ta cu bo no mag di reply cu bo mesun personal account tampoco y plus e professional page you're not allowed to do it. Pero tin algun bia bo tin gana di contesta algo bo ta mira like you're not making sense. Anto bo no por, ta gewoon bo tin cu let the people it their bo sa it's their prerogative to choose to think that way anto just accept because people are who they are anto bo tin cu just ta dey pa support anto nos trabou esey ta parti di dje just keep rolling with it take the bullets anto dis continua dus pero it's actually very hard ora bo tin cu handle it anto dis be very nice anto tin bo ta topa e hendenan aki anto bo ta manera like I know what you put in that comment pero bo tin cu brave face anto sigui. Sí, awor mi ta haña pret e diferencia di anos como hende muhé con nos ta deal cune y Mauro ta manera negative comment no awor Mauro bo tin un pareha bo tin un ruman muhé tambe manera bo ta ripara un diferencia di vooral ora yega na self esteem, mane over di social media cu self esteem, bo ta wak cu por ta abo por post algo anto no check ken a like of lagi like, anto por ta bo pareha y bo ruman muhe si ta mas pendiente di esey. Bo sa kico anto mi a cabi realisa esaki of dos dots a cabi click ora mi ta scucha boso papia cu mi ta kere den un manera m'a desensitize mi mes den loke ta trata social media. Djis pasobra pa mi e post, aunke ami ta sali den tur e postnan ku nos ta hasi, desde this point ya ta hundreds of postnan, mi nunka ta wak e post manera ke ta bisa algo di mi of ku mi ta buskando validation di hende, sino mas ku nada, anto p'esei awor mi ta kere mas splika bo di e manera ke ta strategy ta ey mi tin ku post sinku video siman aki, ban wak editing wise ki frase a trek mas atenshon, kon el a perform, pero nunka manera Ban wak con hende ta reageer, cuanto likes mi ta haya, dus mi a echt disconnect dje esey full. Mi ta kere antes ora mi tabata un tiki mas young, pero mi ke podcast nan el a bira ey, mi tin diesocho, diesnuebe aña, mas si aña ban post, ban wak cuanto hende ta like e, cuanto hende ta bisa mi pabien. Pero mi ta kere despues di tanto postnan tambe mi a cuminsa wak e diferente cu mi no ta post bisando ey, esey ta un pek cu mi ta mustra nice, ban laga esey yena mi ego un rato, laga mi sinti special, mane algo cu mi a lesa un bia ta si bo ta open pa e positive comments nan mane lift bo up, Bo ta open tambe persona negative trece bo bou. Dus nunca mi a usa social media pa manera busca e validation den caso ei. Sí, anto mi ta kere por ta anos como hende muher ta focus hopi riba uiterlijk tambe. Anto esey por trigger nos hopi lihe. Dus manera Mauro ta bisa, e ta post pa compania. Bo sa, pa promote su compania, pa promote su podcast. Dus si den e frase ei cu ta hopi catchy, Por ta net bo nanisha grawatando o haci asina, you post it anyway. Pasobra it's business, Mi no bo ta sa? worry. Por ta mi ta mi ta sneeze y mi ta bisa ese ta pret pone den intro. Bo sa manera mi a yega un point cu mi no ta worry mas. Exacto. Pero e no ta e no ta average situation sowiso pa tur hende. Correcto. Pero mi ta kere manera pa nos, ami no ta si ami lo post un video di mi ta grawata nanishi. No, e ta hard. Of ora bo bai cu prensa, enton nan sa como ta den, enton your hair is not looking just right, enton prome cos cu mi ta pensa, please burn that picture. No like e worde gepost, enton nan ta pone bo ta pone, okay. Pero e ta bon exposure therapy si. Sí, Ora hende ta sí. post cos di bo cu bo no gusta, pasobra ora bo ta wak cu ey, it's not that bad. Mane, it's Yeah. okay, it's okay. Awor ban papia un tiki di con nos por cope cu tur mane e e negative effect cu social media por tin riba nos. Dariana, abo ta un mama, toch? Bo tin un baby. Cuanto aña bo yu tin? Un aña y mei. Un aña y mei, dus baby, Chikito, chikito, baby. sí. Aha. Social media no ta afecta solamente hende grandi of teens. E ta afecta muchanan di hopi young tambe. Con abo como mama ta bay pak an esaki na bo yu? Mane bo tin un plan caba? Well, mi sa caba cu screen time is a big no no. Dus no TV in the room, no, bo sa, dus e unico cos cu nos tin ta eigenlijk tablet cu por tende e zonidonan di dje, pero he is not interested in looking at the screen, which is a great thing. Pero tambe mi a choose pa protect su identity tambe. Dus vanaf begin mi no a haci un gender reveal, mi no a bisa hendenan ki gender e ta, hopi hende no ni sa si mi tin un yu muhe of yu homber. Su nomber tambe they can't find it, nan no sa ki skol e ta bai etcetera, pero mi sa tambe ku mi plan ta pa nan no sa kon e ta zit right te sierto momentonan because it's his personal choice when he chooses to do so. Dus mi ta purba di protect it because that's the only thing I'm allowed to, pero pa mayornan ku tambe are in that same, mi ta kere it's nice ora mi ta wak e potret mi ta mira, oh mi ke post it because he looks adorable, Pero mi ta mene si, pero he's not choosing to be posted, anto that's a my thing. Dus semper mi tin ku gewoon kalma mi mes i bisa no, bo sa, mi tin ku respetá esei pasobra ta yega un momento ku por ta he's gonna be uncomfortable or si mi she's gonna be uncomfortable with it, no? Dus nos tin ku create boundaries tambe pa hende i e. Dus bo ta kuminsá ora di yong. Awo ki kaba. Ok, good, good. Awo Alisha, abo komo un studiante, un young adult, kiko abo ta hasi pa no laga social media afektá bo negativamente? Ami lo bisa ku ya mi tin mi social media basta strukturá, dus mi mi ta bisa semper manera oke ami ta dominé, dus pa mi ya mi ta pasa tempu riba dje pero mi ta zòrg pa manera focus riba e kosnan positivo, dus awor aki si bo habri mi mi feed di Instagram ta puro kos di world cup, riba mi tiktok puro kos di world cup of running of manera iron man of bais dus mi ta keda like pasobra ora bo manera un rato manera sinku sekondo ku bo keda wak un video e ta bai keda bin bek dus e ora manera si mi ta wak algu ku por ta kisas ta bai trigger mi of algu mi ta gewoon skip pasobra mi sa un rato di un sekondo ku bo wak e ta bai keda bin bek dus pa mi esei ta e manera mas fasil pa cope kuné ku te ainda mi no a haya mi mes den un situashon ku mi ta bisa mi mester a deactivate mi accountnan of mane tuma un social media detox pasobra mi tene bou control. Dus pa mi e no yega einan ainda y tambe e screen time of course cu mi tinele y e sa pasa tambe cu pasobra e screen time bo ta haya notification pero bo por click ignore it happens pero mi ta purba di zorg pa mane toch controlele y tambe do not disturb y semper mi ta bisa mi mes tambe focus Loke mane pone bo energia den loke ku mester. Dus ban bisa si mi ta bezig ta den un group chat anto nan ta mandando kosnan negativo of I don't know mane resien hopi pelea na Aruba anto nan ta mand'é ok esaki no ta worth mi energy mute anto bra no ni worry ku nele. Pero again korekto pero again e ta un self awareness thing ku mi sa e no ta fasil pero esei pa mi te. Sí, alright. Y Mauro, ultimo pregunta ta pa bo, como un persona cu ta usa social media as your job, con abo ta pone mane e boundary ey pa no lag'e afecta bo negativamente? Bo sa e boundary echt no ta ey. Mi ta scroll prome cu mi bai Love drumi. you, love you. Mi ta scroll, mi no ta proud erover, pero mi ta doom scroll prome cu mi bai drumi. Pero un cos si mi ta laga boso cune, anto e viewersnan cune, Ultimo ku mi a papia ku mi pareha por ehèmpel, kila bisa ey, e tin añas ta bisa karnaval e aña aki no ta sinti mesun kos ku ántes, òf mi ruman ta bisa Paskua no ta sinti mesun kos ku ántes, òf tal evento no ta sinti mesun kos ku ántes. Anto nan ta kere for some reason ku tur evento aki e kalidat ta bahando òf e enjoyment ta bahando. Mi personal opinion ku ta un hot take ta ku mi ta kere esaki ta gewoon effect di social media i otro kosnan ku nos tin access na dje, di dopamine binticuatro ora pa dia ke ta gewoon hasi ku e mundo rond di bo ta keda bira menos interesante. Dus, aunke mi ta doom scroll prome ku mi bai drumi, mi ta haya si ke ta algo pa nos ta aware di dje, pasobra mi ta sinti ku e ta kita di kon special tur otro kos ta sinti. Yeah, for sure. Mi ke gradisi boso tur tres pa tei awe riba e episode. Mi ta kere nos por kombersá orasnan largo di e topiko aki, e ta uno hopi importante, pero vooral ku nos a point e puntonan mas importante, mi ta kere nos a nos a get enough done. Yes. Alright, dus danki pa tei y nos ta hoop ku boso lo por bin otro episode tambe. Nos ta bai puntra awe Mia Boek ku ta un influencer ku 156 mil subscribers riba YouTube over di kon esaki tin un impakto riba su bida i kon e ta deal ku tur e komentario negativonan ku e lo por haña. Well, desde ku m'a kuminsá hase dos aña ku YouTube i tur e konan ei, m'a bira mas konfiá den mi mes, osea mi ta mas fluí ku e kámara, mi ta sinti mas manera konfiá ku mi mes. No como antes cu mi tabata pega cu ora mi tabata graba of mi tabata sinti un tiki mas insigur, awor mi ta mane mas sigur di mi mes, ya cu mi sa cu tin hende cu gusta mi contenido y esey. Osea, mi conseho ta cu si nan ke sigui e soño di ta un social media, haci esey mas dilanti of aun mes, pues e mes e por bay haci. Paso claramente e mester ta consciente cu claro ta bay tin momentonan bon, momentonan malo y claro tin hende cu obviamente ta bay stima bo tal cu bo ta, tal cu bo ta haci den grabacion y claro nan no mester rindi hamas di loke nan mester haci si bo ke logre. Claro, tin hendenan cu claro no por ta, osea no ta asina fuerte ora nan ta critica bo, manera ami mi ta sinti cu, osea mi ta mi ta worry cu ora nan ta critica mi, pero claro tin hendenan cu por ta nan ta sinti afecta, pero claro no esey ta un comentarionan di envidia, osea nan ta critica bo den tu manera, pasobra cualkier momento tin hende bon y hende malo cu ta critica bo y nan no mester afecta nan, pasobra ta igualmente ta ta bo abo ke haci coy, no ta pa nan ta pa bo. Julissa Arends Hoevertsz ta un radio host y tambe un cantante y e ta bay splica nos un tiki con social media tin un efecto riba su bida y su autoestima. Bo sa, social media e por ta algo leuk. Hopi hende no sa ku nan mes por forma nan loke nos ta yama nan nos feed. Si bo ta riba TikTok, nos For You page, komo lokual ku bo klik riba dje, lokual ku bo wak, esei ta keda aparesé. Por ehèmpel, bo por bo ta buska tokante mata, bo ta klik riba un un post di mata, e ta keda paresé pasobra asina e algoritm ta traha. Pero hopi hende no sa esei ku bo mes por forma kiko bo ta mira riba social media. Social media ta asina amplio, ta asina grandi ku e ta hasi ku nos komo ser humano bo ta wak Ay e bon nan oh my God wak kon e persona einan ta biba e tin e auto einan e tin el a yega bo ta wak e partinan bon pasobra hende tin e tendencia di post riba social media logicamente nan parti ku ta bria mas bo no kier ta vulnerabel anto esei bo no ta bai post riba social media kamba lokual ku ami ta wak ta ku bo persona conchale bo ta biba bon bo tin e bon auto bo ta ki anto mi ta bai wak mi mes. Mi ta bisa, Ami no a yega einan ainda, mi no tabatin, mi no tin suerte manera e persona einan. Bo ta kuminsá kompará i bo ta kuminsá, bo ta kuminsá devaluá bo mes. Anto esei ta hopi peligroso pa un hende su salud mental. Bo ta kompará bo mes ku algu hopi bia no ta bèrdat. Ban kuminsá einan. I si e ta bèrdat mes, bo ta wak e logro, bo no ta wak e sakrifisio, pasobra no tin logro sin sakrifisio. Dus, Mi ta kere mester ta hopi mas konsiente ku loke nos ta wak riba social media ta parti di un hende su bida i nunka kompará nos bida ku esunnan den otro. Nos bida no ta solamente, nos bida no ta online, nos bida ta real, karni i weso. Anto realisá ku nos salud mental ta den nos man, anto nos nos tin ku, bo sa, protehé, nos tin ku ta hopi mas konsiente di kiko nos ta konsumí di medionan sosial pa protehá nos salud mental. Des manera boso por wak, social media tin su banda positivo, pero tambe su banda negativo. E ta yuda nos konektá ku otro den un manera hopi fásil i hopi rápido, pero na mes momento nos por krea un adikshon na esaki. Konstantemente ta scroll, ta wòri ku nos likesnan, ta wòri kiko nos ta post òf otro hende ta post, por tin un efekto hopi negativo riba nos salud mental. Dus take a break, koe bo telefon, pone un banda i kòrda biba den e presente. Danki pa sintonisá i mi ta topa boso e siguiente episode. Ayo!